Aji sabse age breaking news tu enika ase ki ja kali Indian government aro etu bi specifically defense minister pra koi ase ki Indian manu khan tu ketia bi etu Pakistan occupied Kashmir ke enika nacharibo koi ase. Tai khan tu ki ki hoile bi etu la claim kuribo koi ase. To poila bi Indian government khan pra etu Pakistan occupied Kashmir ke lobo koisile, taki Pakistan government khan tu jaldi etu Pakistan occupied Kashmir te jaise, aru etu public khan logote kotha milise. Ki karne ase koile, Kashmir duita ase, aro Kashmir ekta tu Indian government khan pra cholai ase, aro Kashmir dusra tu Pakistan pra cholai ase, aro etu Pakistan pra cholai laga Kashmir laga nam tu POK, POK koi kena POK laga nam pra jana ase. Indian army khan bi etu karne bishi mori kena ase. Aro etu nishina Indian government khan pra koi ase ki, moi khan tu ketia bi etu la tu give up na kuribo koi ase, hoile bi larai na kuribo koi ase. Tai khan tu ketia bi etu laga capture na kuribo koi ase. Ki karne ase koile, etu Pakistan manu khan pra Indian Kashmir te develop sai kena tai khan bi etia tu Pakistan chari kena India logote ahibole mon hoi ja ase koise. Aro etu nishina, etu Indian government khan pra koi ase, tai khan pra etu Pakistan laga Kashmir te bi Indian election kuribo koi ase. Ki karne ase koile, etu Kashmir manu khan pra, Pakistan laga manu khan pra India te ahibole koshish kura ase koise. Hoile bi, etu la statement tu ekdum sensitive ase. Ki karne ase koile, etu Kashmir tu India laga nohoi. Hoile bi Indian government khan pra koi thake ase, etu tu India laga ase koise. Hoile bi etu Pakistan khan pra cholai thake, Pakistan laga government ase, etu India laga government nohoi. Etu karne enika ekdum etu internal security dangor ula ase koi kena etu sabse age apni khan ke janai di ase. Aro breaking news tu enika ase ki aji Sunday morning te Australia laga MP ekjon pra media te koi dia ase ki tai town te enika bera time te kunba manu khan pra tai ke khichi loi kena tai ke sexually assaulted kurishe koi ase. Etu nishina tai pra police logote FIR lodge kurishe aro medical examine kurishele tai laga body tu kiba drugs thakishe koi ase, tai pra naloa laga. Etu karne etu MP pra koi ase, ajikali kiman maiki logote enika kam kuri dishe najane koi ase. Etu nishina tai pra awareness karne enika news te dhal dishe. Aro etu tate tai authority khan pra etu manu khan ke bi bisara ase koise. Ki karne ase koile, enika MP tak enika tai khan pra khichi loi ase aro enika drugs di kena enika tai khan logote biya kam kuri dia ase. Aro etu tu MP logo tak enika kurishe koile public khan tu kiman suffer kura ase, etu laga tai media te koi dishe koi ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki ite Modi laga sarkar khan pra koi ase ki tai khan pra Maoist logote larai declare kurishe koi ase. Aro etu nishina tai khan pra Maoist laga terrorist khan ekdum bishi morai dishe koi ase. Hoile bi moi khan bi pura jana ase, every week nohole every month etu Maoist khan pra Indian laga army bishi morai di kena ahishe. Etu nishina finally Indian government khan pra decide kurishe tai khan tu Maoist logote war declare kurishe. Aro etu nishina Indian government khan pra koi ase, ite Maoist khan tu bohi khai ase, tai khan ke arrest kuribole aro morai dibole, etu karne tai khan pra enika surrender kura baji kura ase koise. Etu nishina within 3-4 months te pra etu Maoist khan tu 240 surrender kurishe koi ase. Mane in 4 months 240 Maoist tu bohi khai kena enika surrender kurishe koi ase. Etu bi Chhattisgarh, Jharkhand, Odisha, Andhra Pradesh te pra enika tai khan surrender kurishe koi ase. Ki karne etu janai dia ase koile, Nagaland te bi etu Naga army khan logote ceasefire khotom kuri dishe koile koa nishina, Naga army khan pra Indian army ke bishi morai dibo, hoile bi enika tai khan pra Maoist logote war declare kura nishina declare kurishe koile, kunba Naga army khan tu bishi surrender bi kuribo, aro bishi mora baji bi kuribo, Naga public khan bi bishi dukh pabo. Hoile bi enika dusra ka state te tu enika dangor news ula ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro etu news tu ekdum bhal pra hunibo lage ase. Ki karne ase koile, scammers khan pra bank account te link ekui na phatai kena, OTP bi na loi kena bank account te pra poisa loi dia ase koise. Ki karne ase koile, Indian laga actor ekjon, tai maiki mota ase, etu karne joint account te pra scammers khan pra more than 4,98,000 nishina chor kuri dishe koi ase. Kinika chor kurishe koile, etu actor pra koi ase ki, tai ghor te boha time te kunba manu khan pra tai ke five times tai ke phone kurishe koi ase. Etu karne six time te tu tai pra phone answer kuri dishe koi ase. To answer kuri kena hello kurishile, etu scammers khan pra koishe ki, moi pra najani kena apni la account te 4,98,000 nishina apni la account te phatai dishe, etu karne OTP ekta phatai ase, etu kobi koa logo logo, etu actor pra etu tu scammer ase koi kena, jawab ekoi na di kena, khali phone he pick kuri kena enika phone tu rakhi dishe koi ase. Hoile bi phone rakha logo logo, tai laga account te pra enika 4,98,000 opor enika tai laga account te pra gayab hoishe koi ase, etu scammer pra loi dishe koi ase. Etu tu ekdum high level laga scammer ase, ki karne ase koile, link bi ekta bi na phatai, OTP bi na loi kena, khali miss call mari ase. Aro call mari kena moi khan etu call answer kura logo logo moi khan laga poisa jai ase bank te pra. Etu nishina tate police khan logote complain kuri kena ase, cyber crime te pra kun la bank te etu poisa jai ase, etu khan pura investigate kura ase. Aro etu tu sabse khatarnak laga scammer ase. Ki karne ase koile OTP link khan ekoi na phatai kena enika phone kura ase. To moi khan bi unknown number ahishe koile phone pick kure to na. To phone pick kura logo logo enika poisa harai ja ase koishe. Etu karne etu bi hushar kuribi koi kena update apni khan ke janai di ase. Aro sabse breaking news tu enika ase ki Russian government khan pra Baltic nations ke etu laga state khan ke sanction lagai dibole ase koishe. Etia tu ultai Russian government khan pra dusra country laga ke sanction lagai dibole ase koishe. Aro etu Baltic nations te etu country ekdum bishi ase, 11 ase, hoile bi out of 11 tai khan pra tinta countries logote enika tai khan pra sanction lagai dibole ase koishe. Ki karne ase koile, tai khan pra Russian laga etu kiba politics laga pra ulta polta na milia laga bishi hoishe koi ase. Aro enika Russian government khan pra tai khan logote sanction lagai dishe koile, etu tai khan pra Russian laga nodi enika international laga ship pra ja laga khan ko pura ban kuri dibo, aro transaction laga pura transit khan bi ban kuri dibo koi ase. Aro enika etu tinta countries khan tu bishi dukh pabole ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro etu news tu bar bar ulai ase, hoile bi aro bi fresh warning ekta tate world leaders khan pra satellite karne etu Russian government khan ke warning dia ase, koi ase. Russian government khan pra anti satellite nuclear device etu opor te pra asman te pra banai ase koishe. To etu asman te pra kinika etu anti satellite nuclear banai ase najane, hoile bi etu world leaders khan pra koi ase, etia tak tu kiba threat nai koi ase, hoile bi future te etu Russian government khan pra etu nuclear opor laga banai, space laga, space te rakha laga nuclear banaishe koile, etia banai ase koishe, etu nishina khotom kurishe koile, dunia te network pura khotom hobo koi ase. Ki karne ase koile, dunia laga pura satellite tai khan pra etu nuclear pra khotom kuribo paribo koi ase. Army laga aro public laga satellite etu opor te thaka khan pura, example Elon Musk laga satellite khan nishina laga, private laga, army laga pura satellite khotom kuri dibole ase koishe. Aro etu moi khan pura jana nishina satellite etu khotom kuri dishe koile internet khotom hobo. Aro enika ki ki laga missile guided laga nohole nuclear laga weapons khan tu cholabo naparibo. Kila mane tai khan tu pura online system ase. Aro online tu internet lage. Aro etu tu dangor concern ekta ulai ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki etia tu Russian government khan pra Maki jail te thaka manu khan ke offer di ase koishe, tai khan etu tate Ukraine te larai kuribole koi ase. Etu tangkha bi moina te more than 1 lakh dibo koi ase, mane 2000 rupees dibo koi ase, rupees nohoi kena dollar, 2000 dollar, etu matlab tu Russia laga hajara kama khan tu more than 10 times ase koishe, aro etu 2000 dollar tu more than 1,80,000 nishina ulai ase monthly, aro bonus tai khan pra etu army te join kura logo logo tai khan pra 4000 dollar bi dibo koi ase, aro etu nishina maki khan jokhom paishe koile 31,000 dollar dibo koi ase, aro etu maki war te pra morishe koile etu government khan pra etu maki la family khan ke 52,000 dollars dibo koi ase, etu tu more than 40 lakhs ase, aro etu nishina etia tu Russian government khan pra maki khan bi etu prisoners khan lua shuru hoishe koishe, hoile bi etu maki khan tu front line te naphatabo, bishi bhag tu enika medical laga rakhibo koi ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Russia te tu Orthodox laga Easter service thakishe, Easter Sunday moi khan koa laga. Aji etu nishina Russian laga president bi etu church te attend kurishe koi ase, aro national headline bana ase. Ki karne ase koile, etu Russia te Orthodox Church khan pra more than 40% population tai khan pra control kure, aru enika Orthodox laga church tu, Christian laga Orthodox church tu, etu very powerful ase Russia te. Public khan pura tai khan ke bhoi khai, aru enika pura tai khan laga etu boss nishina cholai thake. Aru etu karne Russian laga president tak enika Orthodox laga leaders khan logote enika line mare ase, tai khan laga good terms te buhi bole. Aru etu nishina, etu laga din te pra aru bi Russian laga president pra etu church te attend kura time te, at the same time, tai pra aru bi etu tate Ukraine te missile phekai dishe, drones khan phekai dishe, aru Ukraine te manu ekta morishe koi ase, aru dusra three jon bi jokhom paishe koi ase, aru etu toh dangor politics khelishe tai pra. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aru news te enika ase ki aji Prime Minister Narendra Modi pra declare kurishe ki tai khan pra etia tu corruption logote ekdum dangor fight kuribo koi ase, aru kun kun hoile bi corruption te pra convict kurishe koile jail te dhalibo koi ase. Aru tai khan pra koi ase Congress khan pra enika corruption kuri kena aha laga, aru enika Congress khan pra root of corruption ase koishe. Aru etu nishina Congress khan ke bi criticize kura ase, aru etu nishina tai pra koi ase, etia tu corruption pura ke jail te dhalibo koi ase. Etu matlab tu opposition leaders logote enika corruption laga investigate kuribole laga side pra warning dia laga ula ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aru news tu enika ase ki German laga military laga etu video conference kura laga, online te pra tai khan security laga meeting kura laga pura online te leak kurishe koi ase, more than 60,000 meetings. Aru tate more than 60,000 tu meeting te kunba tu ekdum classified, mani kiba ekdum military la secret kotha kura khan pura online te jaishe koi ase. Etu kiba tate tai khan laga internet te kiba problem thaka karne. To koi ase German laga military khan pra within 24 hours te pra etu ke tai khan pra problem solve kuri dishe koi ase. Hoile bi etu la data tu already leak hoishe koi ase, aru etu tu ekdum nohobo laga breaking news ekta ulaishe koi ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Modi laga media khan pra koi ase ki etia tu Gujarat, khali Gujarat state te Muslim, 35 Muslim khan pra election jai ase koishe, aro criticize kura ase ki tai khan la nijor Gujarat manu khan tu ekta bi tate election te khara na kuri kena ase koishe, hoile bi pura dusra manu khan pra enika tate Gujarat te pra election kuribole dia ase koishe, aro etu bi pura Muslim ase koishe. Ki karne enika Modi laga media khan tu enika Muslim Hindu divide kuribole koshish kura ase najane, hoile bi enika Gujarat te koi ase, koa nishina 35 Muslim manu khan pra election ja ase koa laga news te pura ulai dia ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Indian laga defense minister pra koi ase ki poila ex minister, Pakistan laga ex minister pra Rahul Gandhi ke praise kurishe, mani Rahul Gandhi tu bhal politician ekta ase, Rahul Gandhi tu bhal manu ase koishile. Etia tu BJP laga etu defense minister pra koi ase, etu Rahul Gandhi aro Congress khan tu explain kuribo lagibo koi ase ki relationship enika Pakistan logote thaki ase, etu explain kuribo lagi ase koishe. Ki karne ase koile tai pura koi ase Congress aro etu Pakistan majate ekdum close relationship thakibo koi ase, aro etu karne enika tai ke praise kuri ase koishe, etu karne explain kuribo lagibo koi ase. Etu ki ase najane, dusra country manu khan pura enika Rahul Gandhi ke praise kurisile, explain kuribi koi ase. Moi khan pura jane ase, poila Imran Khan pura Narendra Modi tu ekdum bhal manu ase koi kena enika pura Indian government ke appreciate kura time te tu Indian government khan tu bishi boss boss pura sabi, enika dusra country khan bi moi khan la leader Narendra Modi logote appreciate kura ase koi kena enika boss kuri thakishe. Aro etia tu opposition leader ke bhal ase koisile, explain kuribo lagibo koi ase. Aro enika Pakistan logote relationship ase koi ase. Etu ekdum nohobo laga ase BJP khan. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro breaking news tu enika ase ki Israel government khan pura koi ase, tai khan pura, tai khan la country te pura Qatar laga global news channel ekta ban kuri dibole ase koishe. Etu Israel te pura kheta bole ase koishe. Aro etu laga news channel tu Al Jazeera local branch ase. Aro etu Al Jazeera tu ki ase koile ekdum dangor news channel ase. Ki karne ase koile tai khan laga news reporter tu pura dunia te ase, every country te, India te bi ase, Aru etu tu one of the biggest news channel ase etu dunia te. Hoile bi tai khan pra enika one sided support kura karne Israel Prime Minister pra koi dishe, tai khan pra etu ke kheta bola ase koishe. Etia Hamas logote larai jao homai te enika tai khan pra one sided kuri kena Palestine ke bishi support kura karne news channel ekta hoi kena ete Modi laga channel nishina na. To etu karne enika dangur aro bi karbar ulai ase. Ki karne ase koile enika ekdum dangur news channel enika hata tu dangur khobor ase. Etu karne pura national headline bana ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching my video till the end. Notun ase koile morom para subscribe kori dibi. Ita ta bi sa ase koile moi live video share bi kori dibi, like bi kori dibi koi kena etu bi apni khan ke request kori ase.